Atkvæði í Suðurkjördæmi verða talin aftur í kvöld þar sem aðeins munaði 7 atkvæðum á frambjóðendum Vinstri grænna og Miðflokksins. Við verðum í beinni útsendingu frá Selfossi í fréttatímanum þar sem talning er að hefjast. Formaður landskjörstjórnar segir bagalegt að óvissa ríkjum niðurstöðu alþingiskosninganna og hefur óskað eftir skýrslum yfir kjörstjórna sérstaklega í Norðvestur og Suðurkjördæmi. Formenn stjórnarflokkana telja stöðuna sem upp er komin vegna endurtalninga og kærumála vera óheppilega. Óformlegar viðræður áframhaldandi stjórnarsamstarf hófust í dag. Flokkur Angelu Merkel fráfarandi kanslara Þýskalands beið sögulegt afhroð í þingkosningunum í gær. Hann er nú annar stærsti flokkurinn á þingi, stjórnarmyndun gæti tekið langan tíma. Mjög hvasst hefur verið á Vestfjörðum í dag í norðan áhlaupi sem þar gengur yfir. Jeppabifreið fór út af Skutulsfjarðarbraut á Ísafirði og hafnaði í sjónum og foktjón varð á Bolungarvík. Spáðir áframhaldandi óveður á morgun og hafa almannavarnir lýst yfir óvissustigi. Komið sæl. Endurtalning atkvæða í Suðurkjördæmi er nú að hefjast í Fjölbrautaskóla Suðurlands á Selfossi. Þórdís Arnljótsdóttir fréttamaður er á Selfossi. Já, Þórdís, er talið að atkvæðið hafi verið mistalin þar, já, eins og í Norðvesturkjördæmi? Kannski ekki alveg, en ég ætla nú bara að segja ykkur að formaður yfirkjörstjórnar hefur mörg hlutverk hérna. Hann er að draga inn eina tunnu af þremur með atkvæðaseðlum sem á að fara að telja aftur. Og allir sjá hér að þetta er rækilega innsiglað. Atkvæðin voru ekki geymd hér á Glámbekk í Fjölbrautaskóla Suðurlands, heldur voru þau hjá fyrirtæki sem heitir Gagnageymslan og það er farið með þau hérna inn í salinn, þar sem flinkir teljarar bíða við borð eftir að fá að telja þau aftur. En málið er það, það sem er kannski svona viðkvæmast í þessu er það, að það munaði 7 atkvæðum á miðflokknum á VG vegna þess að miðflokkurinn fekk 2207 atkvæði í þessu kjördæmi en Vinstri græn fengu 2200 og það má nú alveg kannski telja fyrir minna. Ég ætla að tala við hann Þóri hérna, þú ert kannski kófsveittur á móður. Það er ýmis hlutverkinn eins og segir sem að bregða sér í við framkvæmt kosninga, þetta er eitt af þeim. Já. Kom þér á óvart að hvað 5 flokkar færu fram á endurtalningu? Já, ég verið viðkynnað, mér komið ávart. En það voru ekki allir umbóðsmenn heldur þessara flokka á staðnum hérna á laugardagsnóttina? Nei, það er mjög mikilvægt að umbóðsmenn og flokkar tilnefni umbóðsmenn til þess að gæta eftirlits með framkvæmt kosninga, þar á meðal talning og uppgjöri. Já, en sko, það er svo kannski almenningu veit það ekki, það er ekki allir sem horfa á atkvæði þau eru talin. Þau eru hvað talin af 5 eða 7 manns, þau eru marktalin. Sko, þau eru talin að minnstakosti, þau eru flokkuð að minnstakosti að tvisvar og þau eru talin að minnstakosti að tvisvar af sitthvorum aðlanum og það er kvittað fyrir hvert skipti og það er sett tegja utanum og merking við þannig að það er býsna góð staðfesting á vinnubröðum. Hvenær heldur, hvað heldur hefur verið lengi að telja úr þessum 3 tunnum? Ég satt að segja, ég veit ekki um það. Ég vonast þess að þetta verður svona 3-5 klukkutímar. Við erum öflugt lið sem er komið hérna til liðs við okkur og við vonum að þetta gangi örugglega. Vonandi hratt líka en nákvæmnin skiptir öllu máli. Þakka þér innilega fyrir það og við ætlum að fylgjast áfram með þessu algjörlega nákvæmlega hér alveg til enda og meira segja höfum við brugð á það ráð að setja upp myndavél hérna í salnum og hún verður sýnt beint frá talningunni í beinu streymi á rúf.is og svo komum við þetta í 10 fréttunum líka en þetta er kannski ekki kjördæmið sem að svona olli mestri undrun í gær. En það er þetta norðvestur kjördæmi, landskjörstjórn, hún hittist í dag og hún hefur beðið skýrslur frá öllum yfirkjörstjórnum í landinu og þetta þá sérstaklega kannski suður kjördæmi þar sem að endurtalningar hefur verið krafist og auðvitað norðvestur kjördæmi. Fyrir utan endurtalninguna í Suðurkjördæmi var ákveðið að telja atkvæði aftur í Norðvesturkjördæmi, en landskjörstjórn tók eftir að afskafla litlu munað á fylgi flokka. Landskjörstjórn kom saman til fundar í dag þar sem farið var yfir málin og á fundinu var ákveðið að kalla eftir skýrslum frá öllum yfirkjörstjórnum og sérstökum skýrslum frá Norðvesturkjördæmi og Suðurkjördæmi. Yfirkjörstjórnin þar hafa frest til klukkan 20 í kvöld til að skila skýrslum. Formaður landskjörstjórnar segir máli vont. Þetta er bagalegt mál, þetta er mjög óheppilegt og það er náttúrulega mikilvægi að trúveruleiki kosninga er náttúrulega gífurlega mikilvægur
og þess vegna höfum við þessar í raun og veru það þrjá öryggisventla. Þeir eru að talning fari fram fyrir opnum tjöldum að umboðsmenn flokkana geti verið viðstættir og frágangur kjörgagna sé tryggur. Frágangur kjörgagna í Norðvesturkjördæmi hefur einmitt verið gagnrýndur fyrir að vera ekki lögum samkvæmt, en kjörgögnin voru skilin eftir á talningastað þegar yfirkjörstjórn fór frá, ekki innsigluð en í læstum sal á Hótel Borgarnesi. Komið var með kjörgögnin inn á hótelinum þessar dyr og hér upp í hótninu eru tvær myndavélar sem sýna alla sem fara hér inn út. Síðan var farið með gögnin hér inn í salinn fyrir innan þar sem talning fór fram. En að talningu lokinni voru gögnin skilin eftir, salnum lokað og hann læstur, ekki innsiglaður, en þess ber að geta að hér fyrir innan eru myndavélar til beggja handa. Ég hef engar áhyggjur af geymslun á þessu gögnum. Það er algjörlega 100% með við það að það fór enginn inn á þetta svæði en þennan stutta tíma sem enginn og yfirkjörstjórn var þarna staddur. Þannig að þetta er engungu bara mistalning? Það er engungu það. Þetta snýst enginn, það er engin vísbending að einhver óviðkomandi hafi farið inn á þetta svæði og það bara gerist ekki. Karl Gauti Hjaltason, fráfarandi þingmaður Miðflokksins og fyrrverandi sýslumaður, hefur kært geymslu gagnanna til lögreglu. Kjörgögnin voru síðan flutt af hótelinu og hingað á lögreglustöðinni í Borgarnesi og geymd inn í fangaklefa. Sá klefi mun víst vera innsiglaður en þrátt fyrir ítrekaða beiðnum að fá að mynda gögnin eða innsiglið á hurðinni, þá er það ekki fengist. Kristín Edvald segir að landskjörstjórn vilji fá að vita hvað gerðist og hvað það fer úrskeiðis og því ómögulegt að segja hvenær kjörbréf til nýs þings verða gefin út. Ekki sé hægt að segja hve langur tími líður þar til búið verður að fara yfir skýrslur yfir kjörstjórna og fá botn í málið. Það er ekki fyrir að við fáum þær upplýsingar sem við sjáum í raun og veru hver staðan er og hvað fór fram og hvað gerðist. Og þannig að ég er ekki tilbúin að svara því núna. Það er óvissa að þanga til. Já, það Og Sigríður Hagalín, þú ætlar að fjalla áfram með þetta mál í Kastljósi eftir. Já, það hefur vakið ýmsar spurningar, bæði það bara hvernig kjörstjórnir byrja sig að við að telja og varðveita atkvæði, en líka bara kosningakerfið okkar, að svona örfá atkvæði til eða frá skuli geta sett af stað þessa hringekju og breytt svona miklu það hvaða fólk situr á þingi. Og þeir ætla að koma til mín þeir Ólafur Þ. Harðarsson, stjórnmálafræðingur og Tómas Hrafn Sveinsson, hann er lögmaður og fyrrverandi formaður kjörstjórnar í Reykjavík og fara yfir þessi mál í Kastljósi hér á eftir. Það verður spennandi að fylgjast með því. Takk fyrir þetta, Sigríður Hagalín. Og við ætlum nú að halda okkur samt við pólitíkina. Því formenn stjórnarflokkana er á einu máli að sú staða sem komin er upp vegna óvissum niðurstöðu kosninga í Norðvesturkjördæmi og Suðurkjördæmi sé óheppileg. Engu að síður halda óformlega viðræður leiðtoganna til stjórnarmyndunar áfram. Þau Katrín Jakobsdóttir, Sigurður Ingi Jóhannsson og Bjarni Benediktsson komu saman hér í stjórnarráðshúsinu í dag til að ræða hugsanlegt stjórnarsamstarf eftir kosningar. Öll eru þau á sama máli það að þau eigi eftir að koma saman mörgum sinnum áður en ljóst verður, hver fær hvað og hvort framhald verður á stjórnarsamstarfinu. Við höfum hist áður og vunnið lengi saman, þannig að við vorum bara að spjalla. Við vorum bara svona að fara yfir niðurstöðu kosninganna og hérna mögulegt framhald á samstarfi og hvað þyrfti til að koma og svona. Og allt mjög hefðbundið, en við þurfum bara að taka okkur nokkra fundi í það. Hvernig er tímaramminn? Hvaða tíma gefið ykkur til að ákveða af eða ákvort að þetta samstarf heldur áfram? Já, ætlaði þurfum við ekki einhverja daga, kannski vikuna eða eitthvað slags. Fórum aðeins yfir stöðuna eftir kosningar, svona stóra viðfangsefnin framöndan og niðurstaðan var svo að við ætlum að hittast aftur á morgun og nýta okkur bara vikuna er að vera bara til að fara yfir svona stóru línunar í þessu verkefni. Skýr niðurstaða kosningana að þessum þremur flokkum sé treyst til þess, umboðið sterkt og við vorum bara hefja samtalið. Þið ykkur gekk vel í þessum kosningum, ætlar þú að vera svona frekari til fjörsins í ríkisstjórninni núna heldur en hinga til? Það er rétt, við hérna náðum gríðarlega góðum árangri og það er alveg endur ríkisstjórninni heild en ekki síst við og þau sjónarmið sem við vorum að þetta kynna, þau hljóta endurspegla eitthvað vinnuna inn í næsta kjörtímabil. Þingflokksfundir voru hjá tveimur stjórnarflokkum af þremur í dag. Sjálfstæðismenn funduð í morgun og þingflokkur Framsóknar síðdegis. Vinstri græn komu saman í gær. Formenn stjórnarflokkana eru einróma að svo óvissa sem upp er komin í Norðvesturkjördæmi og endurtalning sem ákveðin er í Suðurkjördæmi sé óheppileg staða, en koma verði málum á hreint. Sko, ég legg náttúrulega bara á það áherslu að
öll framkvæmd kosninga sé hafin yfir vafa og þessan er mjög mikilvægt að það veri bara komist til botns í þessu. Hvernig framkvæmdina var háttað í norðvesturkjördæmi og eins að suðurkjördæmi hefur nú ákveðið að telja aftur, mér finnst það bara góð ákvörðun hjá yfirkjörstjórn þar bara til þess að tryggja að það leik engin vafi á úrslitunum. Meðan þessi mál eru í skoðun á réttum stað, þá er ég bara eins og hver annar að fylgjast með og leita upplýsinga. En auðvitað er þetta allt saman mjög óheppilegt, það þarf nú alltaf að ræða það. Já, það er ekki gott, dapurlegt að það hafi ekki legið skýrar fyrir en ég treysti því að bæði yfirkjörstjórnir og landskjörstjórn fari vel yfir þetta og þetta verði allt saman gert með réttum hætti og leiðist það skýr. Og þá er það pólitíkinn í Þýskalandi. Þreifingar eru hafnir myndun nýrrar ríkisstjórnar þar. Jafnaðarmenn eru sigurvegarar að kosningana en þeir fengu tæpum 2% meira en kristilegir demókratar. Hallgrímur Indriðason, fréttamaður, hefur fylgst með kosningunum frá Berlín. Já, Hallgrímur, hvað þýðir þessi staða? Ja, þetta eru söguleg úrslit að ýmsu leiti. Meðal annars er þetta versta útkoma kristilegra demókrata frá upphafi í kosningum og að auki er þetta í fyrsta sinn sem þrjá flokka þarf til að mynda meiri hluta hérna á sambandsþinginu og þar með ríkisstjórn. Og það er þetta síðanefnda sem er að flækja stöðuna nokkuð. Bæði þarf að gera út það hvort að það verði jafnaðarmenn eða kristilegir demókratar sem myndi stjórn og það eru deilda meiningar það. Og síðan þurfa frjálslyndir demókratar og græningjar að ná saman því að það þarf þá báða til þess að mynda ríkisstjórn með öðrum hvorum flokknum. Þannig að það eru ýmsar flækjur í þessu og leiðtogar flokkana líta ekki þessa stöðu sömu augum. Für uns können wir sagen, keine Partei kann aus diesem klaren Ergebnis für sich einen Regierungsauftrag ableiten. Für uns ist ganz klar, dass daraus ein Auftrag abgeleitet werden muss, dass wir jetzt uns bemühen, eine Regierung zu bilden. Eine Regierung getragen von den Parteien, die die Wahl gewonnen haben. Das ist die SPD mit einem sehr erheblichen Zuwachs an Stimmen. Das sind die Grünen und das ist die FDP. Und wir werden deshalb auch mit allen versuchen, gemeinsam diesen Weg zu beschreiten. Auf dieser Grundlage werden wir jetzt gemeinsam, Robert Habeck und ich, als Parteivorsitzende Gespräche mit den anderen Parteien führen. Haben wir gestern Abend ja auch schon mal deutlich gemacht, dass das so ist, dass wir vor allem viel auch im geschützten Raum auch mit kleineren Parteien Gespräche führen werden. Aber hey, es kann was Neues entstehen. Deutschland, hallo, schlaft ihr noch? Es kann was Neues entstehen. Ist eigentlich eine coole Situation. Also vielleicht mit dem Spirit da reinzugehen, kann ja auch eine Energie freisetzen und auf die setzen wir. Ich beanspruche nicht Platz 1, wir sind Platz 2. Aber eine Koalition bildet sich an Sachinhalten und aus der Mehrheit des Deutschen Bundestages. Og það má bæta við að græningjar og frjálslyndir demókratar eru komnir í svona þreifingar samstarf. En hjá mér er Jóhanna Ýr Bjarnadóttir, stjórnmálafræði nemi búsett hér í Berlín. Ja, hvaða fyrirheit gefur þessi atburðarás það sem er framundan? Já, hún gefur í rauninni aðeins fyrirheit það að þetta verða jafnvel flóknustu og lengstu stjórnarmyndunarviðræður í sögu Þýskalands. Eins og þau hefur sagt, þá eru græningjar og frjálslyndir demókratar núna byrjaðir í samningaviðræðum eða svona fyrirfram samningaviðræðum og þær verða eflaust ekki léttar, þetta eru mjög ólíkir flokkar en það ekkert ólíklegt að þeir finni sameiginlegan grundvöll að því að þeir vilja endilega komast í ríkisstjórn og þá eru næsta skref að tala við jafnaðarmenn líklegast fyrst og þar eftir í öðru sæti þá kristinlega demókrata, svona líklegasta ferlið í þessu. En loftslagsmálin voru náttúrulega stórt mál í kosningunum, verða þau þungamiðja eða vega þau þungt í næstu ríkisstjórn? Já, ég myndi segja það. Græningjar höfðu þetta met fylgi svona fyrir sína sögu og þeir munu eflaust taka þátt í ríkisstjórn og það fer samt helling eftir því hversu markvist verður tekið á loftslagsmálum, hvort að næsta ríkisstjórn verður leitt af Ólaf Scholz frá jafnaðarmönnum eða kristilegum demókrötum. Hvernig verður svona stjórnkerfið í Þýskalandi? Hvernig breytist Þýskaland með nýri ríkisstjórn? Já, það nú kannski þessi hreyfing sem hefur sést í Evrópu, þetta er ákveðin
endir að stöðuleika í Þýskalandi. Þetta svona hreyfing frá tveimur stórum stöðum flokkum og tveggjaflokkastjórn yfir í mun flóknari þriggjaflokkastjórn, lengri flóknari stjórnarmyndunum viðraðir og kannski stjórn nýríkistjórn sem á erfitt með samstarf og þetta eitthvað sem hefur verið í mörgum Evrópulöndum lengi og í rauninni nýtt af nálinni núna í Þýskalandi. Þannig að Það verða spennandi tímar framundan í þýskum stjórnmálum. Takk fyrir þetta, Jóhanna Ír, og með þetta kveðjum við héðan fyrir framan þinghúsið í Berlín. Takk fyrir þetta, Hallgrímur Indriðason í Berlín og fylgjast með kosningunum þar. En þá það veðrið hér heima. Bíll fór í sjóinn á Ísafirði morgun í krapa á hálkum. Vegfarandi brást skjótt við og aðstoðaði bílstjórann í land. Þá var björgunarsveit kölluð út í Bolungarvík þar sem þak hafði losnað af húsi. Rafmagnstruflanir hafa verið á Vestfjörðum í mest allan dag. Bílstjóri Jeppa Bifreiðar sem var á akstri eftir Skutulsfjarðarbraut á Ísafirði misti stjórn á bílnum í krapa á hálku og hafnaði í sjónum. Hann var einn í bílnum og vegfarandi sem átti leið hjá brást skjótt við, synti út af bílnum og aðstoðaði bílstjóran við að komast á þurrt. Hann slapp ómeiddur en var blautur og hrakinn eftir óhappið að sögn lögreglu. Björgunarsveitin Ernir á Bolungarvík var kölluð út í morgun eða þar fuku lausamunir af staði miklu roki og þak var að fjúka af gömlu húsi í bænum. Strengja þurfti neti yfir þakið og þergja það. Talsverðar rafmagnstruflanir hafa verið á Vestfjörðum í mestallan dag og viðgerðaflokku frá orkubúi Vestfjörða verið á ferðinni. Þannig var rafmagnslaust í Árneshreppi fram yfir hádegi og einnig tíma í Önundarfirði og á sunnanverðum Vestfjörðum. Þá fór rafmagn af Súðavík eftir bilun í Álftafjarðarlínu. Óveður og stórhríð er á fjallvegum fyrir vestan og vegfarendur eru hvatti til að fylgjast með upplýsingum færð. Það er ófært Klettsháls og dynjandi segir var lokað síðdegis vegna veðurs. Og hingað komið Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur. Birta, það von á aftakaveðri á morgun, ekki satt? Já, það var vont í dag og það versnar á morgun. Það eru rauninni óvenjuleg lægð að koma og ég veit ekki hversu oft í dag á veðurstofunni við notuðum orðið óvenjuleg. En ef við skoðum hérna kortið, þá er sem sagt í fyrramálið, þá er lægðin að koma sem sagt úr austri og fer eftir norðurströndin alveg til vestur, svo við sjáum hér, fyrstu viðvörun taka gildi klukkan 7-8 í fyrramálið. Það er vegna vind á Austurlanda glettingi, síðan er hríð á norðanverðu landinu og þetta er norðvestan og vestan, síðan þegar líður á daginn, það taka appelsýningular viðvörunni við á norðvesturlandi. Hvar er veðrið vest? Veðri vest. Það er á norðvesturlandi, þar sem appelsýnugulu viðvarandar eru. Þar er stórhríð á ströndum og vestfjörðum og síðan á Breiðafirði þar er mesti vindurinn. Það er spáð 18 til 25 metrum á sekundu í norðvestanátt og norðvestanáttin er mjög óvenjuleg á þessum landshluta eða í rauninni á Íslandi og þarna er hún að fara alveg beint inn firðina með talsverðri úrkomi. En hvað með færðina? Færðin verður mjög slæm allt norðanvert land á morgun. Það alveg líklegt að það verður hreinlega bara loka vegum. Þetta náttúrulega mjög snemmt fyrir svona norðan hvell og vetur. En þú ert að segja að það sé ekkit ferðaveður á morgun? Það alls ekkit ferðaveður á morgun. Það norðan og vestanlands á morgun þar sem eru viðvarandar í gildi. Þannig ég sem sem segja sunnan suðaustanlands, það er alveg ágætis veður. En þannig að eins og varst að koma inn á sjálf áðan, þetta er óvenju snemmt, ekki satt? Þetta er svona í fyrrafallinu fyrir svona alveg almennilegan norðan hvell en þetta veður er óvenjulegt þó að það væri desember, janúar, febrúar. Þetta er óvenjulegt veður á þessum slóðum, viðvaranir og ekkert ferðaveður. Já. Takk fyrir þetta Birta Líf og þú fer svo yfir þetta strax að loknum íþróttum. Já. Einn lést og á annan tug slösuðust er jarðskjálfti af stærðinni 5,8 reiði yfir á grísku eyjunni Krít í morgun. Upptök skjálftans voru á 10 km dýpi 23 km suður á Heraklion, höfuðborg eyjarinnar. Sá sem lést varði vinnu í lítilli kirkju sem hrundi í skjálftanum. Þars verðar skemmdir urðu á eyjunni sérstaklega á eldri byggingum. Fjöldi fólks þusti út á götur þegar skjálftans varð vart á 11. tímanum í morgun en meiðsli þeirra sem slösuðust eru ekki talin alvarleg. Margir húsbílar leggja leið sína til Mjóafjarðar á sumrin en vandamálið að hluti þeirra kemst ekki upp úr firðinum aftur. Íbúar eru orðnir langþreyttir á krappri beygju og brattri brekku þar sem húsbílar spóla þar til þeir eru dregnir upp. Vegurinn niður af Mjóafjarðarheiði er brattur og hlykkjóttur. Vegagerðin er nú loksins að ljúka við að víkka erfiðustu beygjuna og laga brekkuna þar fyrir ofan sem hefur reynst ófær sumum húsbílum.
Sigfús Vilhjálmsson eða Fúsi á Brekku er allt í öllu í Mjóafirði og fær gjarnan símtöl þegar einhver situr fastur. Sérstaklega náttúrulega ef þetta er húsbílum með framdrifi þá bara komast þeir ekki þarna. En núna verður þetta allt annað og nú geta þeir bara farið beigjuna fínt þegar hún verður búin að vísa. En það er allavega byrjað á henni og við erum búin að vera að hamra á þessi 6-8 ár. Svoleiðis að þetta lítur nú enda í haust, í trúnum gjöðru. Það eru ekki bara húsbílar sem lenda í vanda. Brekkan, hún er náttúrulega var og mjög laus og það var ekki að beigja svo kröpp fyrir neðan. Þú náður einhver tilhaup í brekkuna og af því að var svo laust í henni þá náttúrulega spóluði bílandi bara og allt fast. Og ég kom að inn og þetta frá Japan, frá Tokyo, litlu svona Suzuki Fox-jeppa og hann hafði verið á háum gír og rann afturbak ofan í skurð. Og þar stóð hann bara í skakkot og hérna ég gæti ekki þannig að segja því að koma þetta því að hann komst enga veginn út úr bílnum því að það var svo hátt niður í skurðinu og hann láttur að frekar smávaxin. Þetta var alltaf hlægilegt en þetta fór allt vel í að dróa alveg. Fúsi hjálpar hella í Mjóafirði kann að hafa gaman af hlutunum og hefur stundum fengið eitthvað fyrir sinn snúð. Fólk er afskaplega þakklátt þegar ég að hjálpa þeim þarna upp og ég verið sér lent í því Já, mér til bara ánægju, þá var það eitt sem vildi endilega gefa mér fulla flösku og koníakju. Ég gat náttúrulega ekki neita því og þáði þessa ágjötu gjöf fyrir litla hjálp en þó uppkomstan. Og þá skulum við sjá hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins sem Eva Björk Benediktsdóttir sér um. Lifursamband Íslands var stofnað í dag. Með því eru sérsamböndin innan ISI orðin 34 talsins. Bikarvikan í handbolta formlega hafin. Fyrst keppt í undanúrslitum í kvennaflokki á fimmtudag. Og Bandaríkin unnu afar sannfærandi sigur á liði Evrópu í rætir bikarnum í golfi helgina. Þá skulum við rifja upp helstu fyrir atriði þessa fréttatíma. Endurtalning á atkvæðum í Suðurkjördæmi hófst í kvöld aðeins munaði 7 atkvæðum á frambjóðundum Vinstri grænna og Miðflokksins. Búist við að talningu í ljúki fyrir miðnætti. Formaður landskjörstjórnar segir bagalegt að óvissa ríki niðurstöðu alþingiskosninganna og hefur óskað eftir skýrslum yfir kjörstjórna, sérstaklega í norðvestur og suðurkjördæmi. Formaður stjórnarflokkana telja stöðuna sem upp komin vegna endurtalninga og kærumála vera óheppilega. Óformlegar viðræður áframhaldandi stjórnarsamstarf hófist í dag. Flokkur Angelu Merkel, fráfarandi kanslara Þýskalands, beið sögulegt afhroð í þingkosningunum í gær. Hann er nú annar stærsti flokkurinn á þingi. Stjórnarmyndun gæti tekið langan tíma. Mjög hvasst hefur verið á Vestfjörðum í dag í norðan áhlaupi sem þar gengur yfir. Jeppabifrið fór út af Skutulsfjarðarbraut á Ísafirði og hafnaði í sjónum og foktjón varð á Bolungarvík. Spáðir áframhaldandi óveðri á morgun og hafa almannavarnir lýst yfir óvissustigi. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum veðri og svo Kastljósi og menningum. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi og klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rú.is og þar inn á rú.is bein útsending frá endurtalningu atkvæði í Suðurkjördæmi en við ætlum að segja þetta gott að sinni verið sæl.